Dans l'absolu, on sillonne un firmament qui tient dans le creux de la main. Dans l'absolu, des médiums nous transvasent de places en places et de peaux en peaux. Dans l'absolu, on parcourt des wagons sans jamais s'arrêter. Et l'on parcourt des barres de fer qui ondulent sous nos pas sans jamais vraiment mener quelque part. Et l'on franchit des océans dans des oiseaux humains qui offrent leurs ombres chinoises à des vagues qui bombent le torse à notre passage. Dans l'absolu, on voudrait planer si haut qu'on en grappillerait des étoiles qu'on avalerait sans fin pour vomir en Big Bang. Dans l'absolu, c'est un hublot qui appelle notre air de ne pas y toucher, et nos carcasses s'élèveront pour ne faire bientôt qu'un avec. Avec quoi d'ailleurs? D'ailleurs, on s'en fout, puisque dans l'absolu, on est plus que léger. On est 78% d'azote, 20% de dioxygène. On est ce qui entre dans nos narines, ce qui dilate nos poumons. Dans l'absolu, nos yeux sont haletants pour embrasser l'inconnu, pour le retenir d'une paupière et l'envoyer paître de l'autre. Dans l'absolu, avec des bras comme des diagonales, du plein on atteint tout ce qui est à portée de la portée. Dans l'absolu, le vide est si proche qu'on peut presque le toucher. Et l'on comprend enfin les feuilles qui depuis leurs branches se jettent dans l'abîme et qu'on achève sans pitié à grands coups de stylo avec un rire immense qui nous écrache la gueule et qui dévore tout. Dans l'absolu, c'est la vermine rigolote qui avale les visages et qui détend notre mâchoire tellement loin que notre bouche est ouverte à 180 degrés. On aperçoit la fontaine osseuse qui nous maintient debout et ivres et qui invite au voyage dans l'absolu. Alors on bondit sur des trampolines vers la stratosphère, puisqu'on est ivre d'absolu et qu'on sursaute à plusieurs et que l'absolu s'est déjà glissé entre les corps et qu'il suffit de la chair pour être transporté jusqu'à l'anesthésie. Ivre d'absolu donc, à revomir les Big Bang cités plus tôt ou plus tard ou plutôt en même temps, l'instant exagéré. Dans l'absolu, nos ongles ne sont que la peau moite qui les précède, et le temps n'est qu'un concept dont les traces ont imprégné une culotte roulée en boule au pied d'une couchette de wagon-lit, autour d'une cheville dans des toilettes aériennes ou serrées dans une main fine appuyée contre un mur qui balance au gré des marées. Alors on tente le tout pour le rien du tout, et l'on existe comme pour ne plus avoir d'attaches qui nous maintiennent sur des pans de murs, des murs de désir qui confortent, d'espoir qui l'on pense nous rassasie. Et l'on se rabougrit en pins dépassés, et les courants d'air nous sifflent moqueurs puisque nous ne sommes plus eux. Pourtant dans l'absolu, on se déplace sans bouger, ou en bougeant dans le corps de l'autre, ou en bougeant ailleurs, en fuyant l'oubli et en revenant quand même l'embrasser sur la bouche. Dans l'absolu, fuir, c'est aller de l'avant pour rejoindre l'arrière et tous les autres côtés. Et tous les sens se font la causette, et toutes les directions dansent la farandole avec l'envers et l'endroit, et nos yeux observent en contrebas les nuages qui eux-mêmes ont la tête dans un tout autre sens, et nos regards font des pieds de nez à des coudes qui s'agenouillent sous nos paupières tombantes vers le haut d'un ciel cuir chevelu. Et dans l'absolu, ça n'a pas trop d'importance, à part celle que l'on veut bien accorder un espace vital ou mortel ou morbide, à en défenestrer des portes pour se sentir à l'aise dans nos pompes funèbres, suspendus à un vide qui nous gitane l'existence, qui nous romanichelle nos petites vies de roulotte. Dans l'absolu, nos yeux sont remplis d'étoiles locomotives qui nous emmènent partout où l'on ne peut plus être, où l'on peut devenir n'importe quel verbe d'une langue pour être inconnu, comme si cela importait. Dans l'absolu, c'est être en sueur dans les toilettes étroites qui bougent au gré du voyage. C'est le visage ruisselant de la peur de n'être nulle part que l'on essuie avec une serviette de promesses. Celle d'arriver à destination un soir, un matin, une journée sans horaire, une journée grisée par les passions assouvies, et de pouvoir poser les yeux sur un ciel d'abandon.
contemplant l'absolu. Merci beaucoup.